Season 5, Squid Game sa Pinas. Green or red? Okay, go! Green! Oh, tanggal, Igo. Oh, go. Hindi, pera muna. Ikaw na, dalawa. Oh, Gitna. gitna ulit. Green! Red! Red! Green! Green! Red! Wait lang. Red! Green! Red! Red! Green! Red! Green. Oh, tanggal si Tantan. Hindi, Gabi. Ay, si Gab. Oh, green! Gitna. Wala pa yun. Gitna eh. Green. Gitna. Wala na kahit. Wala na, tuloy-tuloy na. Oh, green! Red! Hoy, kumukuha. Red. Ano, bakit ka kasi dinadali? Ito yung Green. Red! Tanggal Gabi. Ay, Tanggal Tantan. Pinapatanggal pa sa Tantan. Hindi pa. Tanggal. Gawa ng kapatid. Green! Ko narinig ang ngay-ngay eh. Si Tantan sabi. Hoy, bilis na! Green! Red! Green! Red! Green! Green! Red! Green! Red! Green! Red! Green! Red! Green!